Música, espectacle i una decoració especial en l'interior del teatre principal d'Alacant, on podem veure fins a 50 acords que després aniran destinats a la planta d'oncologia de l'Hospital General d'Alacant, tot en una iniciativa de la segona macromarató de donació de sang que té com lema «Dona sangre entre bambalines». entre bambolines y como a grandes estrellas, San Sentit, es Donant. No, me siento como un actor de reparto, nunca mejor dicho, aquí repartiendo sangre. Y muy bien, así tengo la oportunidad de ver el teatro desde otro punto de vista y muy chulo, la verdad. No, la verdad es que la, impresionante, la verdad. O sea, se la monta muy bien para todas las donaciones que he hecho. La primera vez que... Genial, la verdad, sí. Es muy bonita, ya he venido el año pasado también, este es el segundo año que lo hacen aquí y me parece súper bonito poder vivir esta experiencia. Una campaña que el año pasado va a obtener el premio a mejor campaña nacional. Esperamos por lo menos cumplir las previsiones que hicimos el año pasado, que fue un éxito. Y la hemos establecido en más de 300 unidades, 350 unidades a lo largo de, de, de todo el día. Eh, no cerramos incluso a mediodía y estamos hasta las 21 horas, hasta las 20.30 estamos abiertos. i la idea és un poc d'unir solidaritat i, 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 arte. Tot per una bona causa. Per això se diu salvar tres vides, perquè según el donant, o sigui, sea, según el receptor, el que necessites és el que pone plaquetes, plasma o hematies. Esta edició compta amb la col·laboració de Miguel Moreno Junco, director d'art de, de MUF Creativ, a més del Conservatori Superior de Música i de Dansa, que amenitzaran tota la jornada amb les seues peces de música, ball i interpretació, des de les llotges, el pati de butaques i en la mateixa porta del teatre.